Bonjour tout le monde, welcome to my channel. Are you ready to learn French words and phrases you will not learn in class? In this lesson, we will learn vocabulary about argot, French slang, and verlan, backward slang. It can be helpful when you hang out with French people or when you watch a French movie or listen to French rap, for example. Keep in mind that slang words can be different from one region to another, but also from France to another country or province where French is spoken, such as Belgium or Quebec in Canada. It also depends on the age of the person a twenty years old will use different slang words than a forty years old anyway, knowing these words can be useful for several situations. But I recommend you to use backward slang words cautiously if you don't want to sound like a old person trying to sound young and cool. Just listen to your French friend and try to catch the slang vocabulary they are using. So let's start with the first one. Fear, be scared Avoir la frousse I'm too scared to watch this horror movie. J'ai trop la frousse de regarder ce film d'horreur. J'ai trop la frousse de regarder ce film d'horreur. You can also use avoir la trouille, avoir les jetons, avoir les chocottes. They have the same meaning than avoir la frousse. To eat, bouffer. I'm craving to eat a pizza. J'ai trop envie de bouffer une pizza. J'ai trop envie de bouffer une pizza. Food. Bouffe. The food is good in this restaurant. La bouffe est bonne dans ce restaurant. La bouffe est bonne dans ce restaurant. Work. Job. Boulot. I'm off to work. Je pars au boulot. Je pars au boulot. You can also use taf, which means the same. For example, j'ai perdu mon taf. I lost my job. Cold weather, to feel cold, Caille. It's freezing this morning. I had to put on a hat. Ça caille ce matin. J'ai dû mettre un bonnet. Ça caille ce matin. J'ai dû mettre un bonnet. to steal to rip off to scam caroté my car was stolen last night on m'a caroté ma voiture hier soir on m'a caroté ma voiture hier soir it works it's awesome ça déchire this party is working ça déchire cette soirée ça déchire cette soirée It's a perfect fit, it goes well. Ça passe crème. A little digestif after a meal, it's perfect. Un petit digestif après le repas, ça passe crème. Un petit digestif après le repas, ça passe crème. Good, awesome, fantastic. C'est de la balle. This song is awesome. C'est de la balle cette chanson. C'est de la balle cette chanson. Nonsense, bullshit, crap. C'est n'importe quoi. This horror movie is bullshit. C'est n'importe quoi ce film d'horreur. C'est n'importe quoi ce film d'horreur. You can also make it shorter and say c'est n'importe cette histoire. This story is nonsense. Toilettes, bathroom, loups, les chiottes. Can I use your bathroom? Je peux utiliser tes chiottes. Je peux utiliser tes chiottes. Tired or to die. claquer I'm tired this week. Je suis claqué cette semaine. Je suis claqué cette semaine. He had an accident. He died in two minutes. Il a eu un accident. Il a claqué en deux minutes. Il a eu un accident. Il a claqué en deux minutes. Claquer can also be used if you want to say slam the door. Peux-tu claquer la porte, s'il te plaît? Can you slam the door, please? Water. Flotte. You've got water. I'm so thirsty. T'as de la flotte, j'ai trop soif. T'as de la flotte, j'ai trop soif. Money, fric. Can you lend me some money? Peux-tu me prêter du fric? Peux-tu me prêter du fric? You can also use blé, caillasse, flouze, maille, oseille, pèse, pognon, and thune. They have the same meaning than fric. Clothes Fringues Your clothes are cool. Elles sont cool, tes fringues. Elles sont cool, tes fringues. To throw up, to puke. Gerber, il puke in the bathroom, il a gerbé aux toilettes, il a gerbé aux toilettes. To eat, grailler, I want to eat french fries, j'ai envie de grailler des frites, j'ai envie de grailler des frites. To drink alcohol, picoler. We drank too much last night. On a trop picolé hier soir. On a trop picolé hier soir. To sleep, pioncer. I'm tired, I will sleep well tonight. Je suis fatigué, je vais bien pioncer ce soir. Je suis fatigué, je vais bien pioncer ce soir. Wine. Pinard. Bring some wine for the barbecue. Ramène du pinard pour le barbecue. Ramène du pinard pour le barbecue. To steal. Piquer. My bike was stolen. Je me suis fait piquer mon vélo. Je me suis fait piquer mon vélo. It can also be used in a friendly context to say to take. For example, je peux te piquer des frites. Can I take some french fries? Don't worry. T'inquiète. Don't worry, I got it under control. T'inquiète, je gère la situation. T'inquiète, je gère la situation. To work. Taffer. I'm working a lot these days. Je taffe beaucoup en ce moment. Je taffe beaucoup en ce moment. You can also use bosser, which means the same. For example, je ne peux pas venir ce soir, je bosse. I can come tonight, I'm working. Alcohol. Tease. Buy some alcohol, I don't have anything at home. Achète de la tease, je n'ai rien chez moi. Achète de la tease, je n'ai rien chez moi. To drink alcohol. Teaser. I drank too much last night. J'ai trop tisé hier soir. J'ai trop tisé hier soir. A book Un bouquin Can you lend me a book for the holidays? Tu peux me prêter un bouquin pour les vacances? Tu peux me prêter un bouquin pour les vacances? a dog un clébar my dog is dead mon clébar est mort mon clébar est mort you can also use un cleps or un cabo which also means a dog for example t'as vu mon cleps did you see my dog A dad a father un daron I became a dad. Je suis devenu daron. Je suis devenu daron. A mom, a mother. Une daronne. I saw your mother this morning. J'ai vu ta daronne ce matin. J'ai vu ta daronne ce matin. Cop. Un flic. Drive slower. A cop is at the roundabout. Roule moins vite. Il y a un flic au rond-point. Roule moins vite. Il y a un flic au rond-point. You can also use this word for cop, un poulet, which means chicken. For example, les poulets m'ont arrêté. The cops arrested me. Again, un flingue. I found a gun in the street. J'ai trouvé un flingue dans la rue. J'ai trouvé un flingue dans la rue. A brother. Un frangin. You are like a brother for me. T'es comme un frangin pour moi. T'es comme un frangin pour moi. A sister une frangine i have no sister je n'ai pas de frangine je n'ai pas de frangine a man a guy un mec this guy is dangerous ce mec est dangereux ce mec est dangereux My husband, my boyfriend. Mon mec. My boyfriend is lazy. Mon mec est fainéant. Mon mec est fainéant. A friend, a buddy. Un pote. I'm going to play tennis with a friend. Je vais jouer au tennis avec un pote. Je vais jouer au tennis avec un pote. A doctor. Un docteur, un toubib. Go see a doctor if you are sick. Va chez le toubib si t'es malade. Va chez le toubib si t'es malade. A thing, un truc. What's that thing on the table? C'est quoi ce truc posé sur la table? C'est quoi ce truc posé sur la table? A house Une baraque Come have a beer at my house. Passe boire une bière à la baraque. Passe boire une bière à la baraque. A beer une binouse. Do you want a beer? Tu veux une binouse? Tu veux une binouse? A car. Une caisse. His new car is fast. Sa nouvelle caisse est rapide. Sa nouvelle caisse est rapide. You can also use une bagnole, which also means a car. For example, je ne trouve plus les clés de ma bagnole. I can find my car keys. A cigarette. Une clope. Give me a cigarette, please. Donne-moi une clope, s'il te plaît. Donne-moi une clope, s'il te plaît. You can also use une gareau, which also means a cigarette. For example, je vais acheter des gareaux. I'm going to buy cigarettes. A shoe. Une godasse. I bought new shoes. Je me suis acheté de nouvelles godasses. Je me suis acheté de nouvelles godasses. A woman, a girl. Une gonzesse. Sandra is a beautiful girl. Sandra est une belle gonzesse. Sandra est une belle gonzesse. You can also use une nana which means the same. For example, cette nana est belle. This girl is beautiful. My wife or my girlfriend, ma gonzesse. My girlfriend loves animals. Ma gonzesse adore les animaux. Ma gonzesse adore les animaux. You can also use ma nana, which means the same. For example, Manana veut venir avec nous. My girlfriend wants to come with us. A room, a studio. Une piole. I'm watching TV in my room. Je regarde la télé dans ma piole. Je regarde la télé dans ma piole. A prison, a jail. Une zonze. He's been in prison for two weeks. Il est en onze depuis deux semaines. Il est en zonze depuis deux semaines. Let's see some French backward slang words and phrases. We call it le verlan. chamé it means méchant which means bad but in verlan chamé means amazing awesome cool or great for example this movie is awesome ce film est trop chamé ce film est trop chamé chelou is louche which means weird this girl is so weird elle est trop chelou cette fille elle est trop chelou cette fille. Cimer is merci, which means thank you. Thanks for the party last night, it was great. Cimer pour la soirée hier soir, c'était génial. Cimer pour la soirée hier soir, c'était génial. Inf is fin, which means hungry. I'm so hungry. J'ai trop inf. gallery is rigoler or drôle, to laugh or funny. Stop laughing, it's not funny. Arrête de gallery ce n'est pas marrant. Or, he's so funny that guy. Il est trop gallery ce mec. Il est trop gallery ce mec. meuf is femme which means woman or girl. This woman is so beautiful. Cette meuf est trop belle. Cette meuf est trop belle. Ouf is fou which means crazy. For example, this story is crazy. Cette histoire est ouf. Cette histoire est ouf. Peschot is choper which means to catch but in verlan it can mean to catch to buy to kiss or to sleep with someone. For example, il caught malaria in Africa. Il a pécho la malaria en Afrique. Il a pécho la malaria en Afrique. Oliver slept with his neighbor. Olivier a pécho sa voisine. Olivier a pécho sa voisine. Relou, is lourd, which means heavy, but in Verlan, relou means annoying, irritating. It's annoying tomorrow. I have to get up at six o'clock. C'est relou demain, je dois me lever à six heures. C'est relou demain, je dois me lever à six heures. Ramps is used for parents. For example, my parents are on vacation in Italy. Mes ramps sont en vacances en Italie. Mes ramps sont en vacances en Italie. Thema is mate, which means to subdue, bring under control. But in Verlan, thema means to look with insistence, to check out or to stare at. For example, look the girl, she is so hot. Thema la meuf, elle est trop bonne. T'es mal à meuf, elle est trop bonne. Tuff is fête, which means party celebration. There is a big party tonight. Are you coming? Il y a une grosse tuff ce soir. Tu viens? Il y a une grosse tuff ce soir. Tu viens? Tromé is used for metro. for example, I will meet you at the subway. Je te rejoins au Je te rejoins au Vénère is énervé which means angry, mad, upset. Martin is so angry tonight. Martin est trop vénère ce soir. Martin est trop vénère ce soir. Zarbi is used for bizarre which means weird, bizarre. My brother is weird lately. Mon frère est zarbi en ce moment. Mon frère est zarbi en ce moment. Ok, that was the last one for today. I hope you enjoyed the video. And if you have any question, please leave a comment. Have a good day. See you next time.